Bajarê Mêrdînê nav Amedê yê ew hevseroka hevala wî Dewrîm Demîr hevseroka Mêrdînê em bê û bi xêr hatinin ser serê me ser çavê me re hatinin. Wiha dîsa nûnerê Mêrdînê hevala Salîha Aydemir mîletwekîlî nav Amedê yê em bê tu bi xêr hatiyê ser seran ser çavan hatiyê. Şaredariya Wêranşarê hevseroka me hevala Bedriye Yorgun û hevserok Serhat Dîcle Înan di nava me de ne û hevalê xwe em dê hûn ser serê me ser çavê me re hatinin. Derveyî viya meclîsên gunda ev meclîsana zêdetir meclîsê gundê me Êzdiyan e. El huzûra we dixwazim xêratina wan bikim û bêjim hûn bi xêr hatinin û spasiya xwe ji wan re dikin. Weke Meclîsa Gundê Qoriyê, Meclîsa Gundê Zewra, Gundê Gede, Gundê Meleqecerê, Gundê Xirbê Belek, Gundê Kermê, Gundê Olaxçiyê û Gundê Girê Sêrt em divê hûn ser serê me, ser çavê me hatine. Gelek spas ji bo hatina we. Dervey viya wek hûn dibînin eleqeda eleqa medya rastî jî em pê kêfxweş in zêdetir îro. Em dixwazin li vê derê bi wan re navê wan parve bikin. Gel vê derê em nav na jî ji bîr bikin. Hûn kanin ya were ji me re bêjin ya jî em lêborîna xwe ji we dixwazin. Li vê derê yeko yeko em dixwazin bêjin Deutsche Welle di nava me de ye em dê hûn bi xêr hatinin. Kene ne televîzyon ew di nava me de ne em xêratina wan dixwazin. Heval hevalê me Mehmet Basûm Suwer ew ji navnetewî kar û xebat dikin ji Sopa Îmeç em vê ser çavar hatinin. Îlke TV di nava me de yê em xêratina wan dikin. Kurdistan TV di nava me de yê em divên hûn bi xêr hatin. Her wiha Pel TV, Kanal Axt, Rûdav TV, Ajansa Mezopotamya, Dengê Amerîka him bi kurdî him bi tirkî weşanên xwe dikin. Dervey viya hevalê Murad Bayram ji Botan Internation nava me de yê. Var TV di nava me de yê. Em divên hûn giv xêr hatin ser seran ser çavan hatine. Ge me nav li ji vê derê bîr kiribin jî. Kanal biborînin. Kanal 8 li vê derê min nivîsî jî. Kanal 8 di nava me de ye em dên û bi xêr hatinin. Belê ana navê em bêjin me nivîsandine vana. Laliyê din, laliyê din heremê ji heremê hevalên me yî ê çapemeniyê hene wek hevalên Nuretîn Qaraqiş nava me de ye em xêrhatina wî dikin. Dervê wî jî wek min got yanî hevalê me navê wan negotine bi rastî ji ber ku qelebalixeke yê lêborîna we dixwazin di navbêrê de hûn kanin bînin ji min re bêj ez ê dîsa li vê derê agahiya bidim. Belê mîvanên hêja ûn ezîz wek tê zanîn ola êzdatiyê de wek herî hemî ola cejnên pîrozbahiyên ê qedîm û ê pîroz hene. Em jî wek civaka êzdî ola êzdî Tên zanîn cejna Eyda Êzdî heyî tên pîrozkirin. Cejna Çarşema Sor bi viya ve girêdeyî batizmî û hinek cejnê me yî din hene. Lê bes taybetiya taybetiya Çarşema Sor taybetiya wê ji bo Êzdiya vata wê zêdetir e. Ji ber ku di baweriya me de em divên di roja Çarşema Sor de Emîn Cebrahîl bi navê Tawisî Melek û melekê xwe di rojan hefta de ev cîhan xuliqandî ava kiriye. Em jî bo vê minasebetê her sal Êzdiyên hemû cîhanê cejna Êzdî, cejna Çarşema Sor em pîroz dikin. Lê mixabin li herêma Wêranşarê, Bawer dikim cara yekemînê Çarşema Sor girseyî tên pîrozkirin. Em jî divêjin ev şerefa, ev şerefa, ev ev îmkana derfeta ji me re ket, em ji wî warî de pir kêfxweş in. Wek eşîra Maseka, wek şêniyên vî welatî axa Wêranşarê em kêfxweş in. Em divên çok şikur ya Rebîm ji vê rojê re. Me roja Çarşema Sor li vê derê bi we re, bi civaka xwe re, bi mîvanên xwe re pîroz dikin. Ji ber wî wî em dîsa dubare divên hûn ser serê me, ser çavê me re hatinin. Li aliyê din kurtasî erxwazim bernameyê bi we re parve bikim. Me bernamek amade kiriye. Ge ge tevlîbûn çik nebe bernama me bi vî rengê me li vir a nivîsî em ê bo ve parve bikin. Berê me bernama xwe bi vekirinê dest pê kir. Niha piştî axaftina min pîrê me Pîr Şukrî ew jî ji Almanya ji bona vê rojê bi me re hatiye him wê di warê olî de û him jî ji bona mane û vateya Çarşema Sor wê hinek tişta ji we re bêje. Ji bona wî em spasiya wî dikin, em divê tu ji Almanya heya vê derê ser serê me, ser çavê me re hatiye. Piştî axaftina biborînin viya ne qestî bû a kê be. Piştî axaftina Pîr Şukrî wek tên zanin hevalên me şaredariya a Mêrdînê hevserokê me, hevseroka me, Dewrîm Dewrîm Demîr wê axaftinê bike, dû wî rî apê me Ahmet Turk hevserokê Şaredara Mêrdînê wê bi we re bê wê silavekê li we bike û piştî axaftina birêz Ahmet Turk nûnerê me mîletwekîliyê me ye bajarê Mêrdînê birêz Salîha Axdemîrî wê bi we re bê wê axaftinekê bi we re bike silavekê li we ke. Dûrî wê dûre jî. Şaredara Wêranşarê li vê derê amade ye. Hevala me, hevala Bedriye Yorgun wê silavekê li we bike. Wek hûn dizanin di hilbijartinên vê dawiyê te ew hatin hilbijartin. Em li vê derê wan pîroz dikin, dibêjin di karê we de serkeftin. Piştî wê Li vê derê dixwazim serrastiya kê bikim navê wekîla me Salîha Aydeniz lêborîna xwe em jê dixwazin Salîha Aydeniz. Berê. Dûre jî Serokê Komela Êziyên Wêranşarê hevalê me hevalê Nûrî Benzer ew jî wê silavekê li we bike axaftinekê bike û axaftina a herî dawiyê ji dem Partiyê ji Teşkîlata Jinan hevala Fatma Îzol ji Hîlvanê me re yê ew ê silavekê li we bike. Piştî axaftina mîvanan Tawafa xerqe heye a xerqe li bi bi pîrê me wê çê bibe li milê rastê amadekariyê xwe me kirinê em ê pêşkêşî we bike û dû re em ê xwarin û vexwarin heye bi mîvanê xwe re piştî xwarin û vexwarinê em ê li vê derê dîlanê bigirin coşeyê û li dawiya bernama me jî Ozanek bi me re yê heyanî vê demê suprîz bû a namê navî bo ve parve bikin. Dawiya bernameyê jî Azad Bedran birêz Azad Bedran wê bi we re bê û heyanî dawiya bernameyê wê li vê derê stranê xwe bi we re pêşkêş bike. Berê min li vê derê ji bîr kir biborînin ji meclîsa gundê Êzdiyan Îşxanê Biçûk ew jî bi me re ne em xêratina wan jî dikin. Dervey viya ji Wêranşar ji rêxistina a şar yanê İlçe Örgütü DBT birêz Mustafa Öge bi me re yê, ê demê İbrahim Öztürk me re yê û ji demê hevala Gülsüm Öcalan bi me re yê em xêratina we dikin dibêjin ser seran ser çava re hatinin. Dîsa dubare ge me navê li vê derê bîr kiribin Ew derfetê me dîsa heye di navbêrê de hûn ji min re bêjin an jî ji min re nivîskî bişînin em ê li vê derê bi hevala re bi mîvana re parve bikin. Ez niha dibêjim ez mîkrofon didim pîrê me Pîr Şukrî ji Almanya hatî vê derê wê di derheqê Çarşema Sor de û di kurtasî jî li ser ola Êzdatiyê wê nêrînê xwe û tiştê xwe bo ve parve bike. Kerem ki pîrê min. Belê hûn tev ser çava hatin. Cejna Çarşema Sor, Cejna Îda Êzîdxanê, Îda Tawusê Melek, dil û can el we teva pîroz dikim. Hûn tev ser sera û ser çava hatin. Hûn tev bi xêr hatin. Ev çarşema serê Nîsanê Îda Tawusê Melek e û Îda cîhanê ye, Îda dinyayê tevî ye. Roja ku dinya çêbûye. Wê rojê ev îd me pîroz kiriye û ji bo xatirê vê îdê sira Tawisî Melek hatiye erda. Belê. Em bi xêratina mêvana dîsa dikin û tev ser çava hatin taybetî apê me Ahmet Turk û mêvanê ku li virê hazir û tev ser sera û ser çava hatin. Ev îda çarşemê ez ê bi kurtayî ji we re bêjim û çend sebeqa jî ji bo qewlê çarşemê ji we re bêjim. Saeta we xweş û ev cejna yekemîn e ku li Wêranşarê çêdibe. Wateya wê pir baş e Şêxê min ser çava hatin. Belê. Bi kurtayî roja ku dinya çêbûye wê rojê erd nemeyaye, milyaketa ji Xwedê dua kiriye ku sira Tawisî Melek were erda ku ev dinya bimeyî û li ser vê erdê jiyan dest pê bike. Wê rojê sira Tawisî Melek hatiye erda, wê rojê roja çarşemê bûye, çarşema serê Nîsanê bûye. Ji ber ku di qewlê pîroz de jî dibê hat çarşema ewilî, dir bi renga xemilî ev dinya pê dikemilî. Dir ev dinya ye, wextê Tawisê Melek di halê kiriye û ev dinya xemiliye, jiyanê li ser wê vê dinyayê dest pê kiriye. Û îda çarşema serê Nîsanê îdeke pir pîroz e di ola Êzdiyatiyê de. Û em dil û can li Kurd û Kurdistanê û miletê hazir jî teva pîroz dikin. Û ev wextê ku Tawisî Melek hatiye di hal erdê kiriye, erd meya ye û ev erd jiyanê pê dest pê kiriye û ew roj roja çarşemê ye, çarşema serê Nîsanê ye. Ji şeş îdê pîroz di ola Êzdiyatiyê de hene. Yek ya herî mezin çarşema serê Nîsanê îda Tawisî Melek e, îda jiyanê ye. Ya dido îda Êzîd e, îda Heciya ye, îda Qurbanê ye, îda Çilexane ye, îda Batizmiyê ye. Îd di Êzîdxanê de gelek in. Û ev îd tev ji bonî mirovayê hatine, ji bonî biratiyê hatine ku em û gelê xwe, em û miletê xwe ku em karibin bi dil û can û bi dilekî şîrîn li kêleka hevrûnên îdê me wê wateyê didin. Û îdê me pîrozbayiya xas û ewliya û mêr û milyaketa jî di nava me de didin. Dînê me dînekî xwezayî ye. Û dînê me em li dû milyaketa diçin. Dînekî xwezayî ye. Roja dinya çêbûye, êzdiyatî jî hingê çêbûye. Û em li dû mêr û milyaketa diçin. Belê em ê çend sebeqa ji qewlê Tawisî Melek, qewlê Çarşema Sor jî bêjin û tev ser sera û ser çava hatin. Dinya, cîhan tev li me guhdarî dike. Dibe hat Dibe çarşem rojeke fadil e. Melik Fexredîn efirandibû ji eşq û dil e, nas nedikir rihê çi xafil e. Çarşem rojeke bi hesab e, ji ba meleka hatî ew cewab e, dergehê xêray vekirîne ji rojhilat heta rojava. Çarşem rojeke bi kiras e, mêrac me re danan ev asas e, nav li çarşemê xweştokê bikeyî xilas e. Çarşem rojeke xas e, hincî farîqe bû ji ma ke Xaliqê wî wefa ke. Çarşem rojeke emîn e, Ezîz Tawisî melekê binî nav şêrîn e, bi navê Melik Şerfedîn bûye dîn e. Dîn e û şik tê nîn e, ew kesê dibê wenîn e, Melik Şerfedîn yê sirra îmanê ji eniya wî bistîne. Ya Melik Şerfedînê min î her û herî, tu bidî xatira erd û ezman û dar û berî. Tu li me nekeyî tengavî, tu zû li banga me werî. Tu zû li banga me werî û lalişa nûranî, çarşema serê Nîsanê, Melik el Adî dikare înkara bîne ser rêya îmanê. Belê hûn tev ser sera û ser çava hatin, îro bernama me ye gelekî germ e û ye xweş e. Îro hozanê me hene, îro axaftinê gelekî bibe, îdeke pir xweş e û pîroz e û divê em rê bine camê re. Îro em ê piştî axaftinê em ê tewafa xerqe û berata bikin. Berat û xerqe jî di ola êzdiyatiyê de pir pîroz in. Divê di îdê me de, di cejnê me de ye hazir bin ku miletê me lê tewaf bibe. Xerqe. Libsê Xwedê ye, libsê Tawusî Melek e, libsê mêr û milyaketa ye û berat jî axa Lalişê ye û ye pir pîroz e, dibê di malê her êzdiyekî de hebe û her do jî li vir hazir in, em ê lê tewaf bibin. Belê û hêk û şîranî û amadekariyê êz ê Îdê jî li virê ye gelekî gerek çêkirî ne, xweş in û li virê ez ê wateya hêkê jî ji we re bêjim. Di nava hêkê de çar qender çan çi tişt dicivin. Belê dibê spîka wê tê mana erdê, erdê, avê û zerika wê tê maneya axê. Û ba jî di nava hêkê de heye û wextê ruh jiyan dikeve nava hêkê hingê hingê agir jî dikevê mana wê îro çar qenderê dinyayê ba û av û ax û agir dinya Rebbil Alemîn mêr û milyaketa ev dinya pê ava kiriye û di nava hêkê de jî her çar ba û av û ax û agir çê dibin ji bonî jiyan pê dest pê bike. Jiyan bi rojê dest pê dike, bi roneya Tawusî Melek dest pê dike, bi roneya Şêşims dest pê dike û hêka jî pîroz e û îda me, îda çarşema serê Nîsanê pir pîroz e, îda Tawusî Melek e û ev îd dil û can li we teva pîroz be û tev ser sera û ser çava hatin û em gelekî kêfxweş în, îro milet gelek hatiye. Û ev Wêranşarê ev îda yekemîn e, cejna yekemîn e em çê dikin. Û saeta we xweş û tev ser sera û ser çava hatin. Dîsa çarşema serê Nîsanê, çarşema sor bi dil û can el we pîroz dikim û bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas pîrê me ji bo axaftina te olî. Saeta te xweş. Ereba çi bû kerema xwe re? Ew ya çi erebe bû? Audi 16 KDP ji kerema xwe re li ser devê rê wira rakin. Audi. Fîlm kanin kerem ki rûnê. Ji bona Xwedê vê derê vala bikin mîvan. Belê em hêvî û rica ji we dikin axaftvanê me çav bi tê vê derê diaxivin em axaftina nava xwe de qut bikin. Em him bernama xwe guhdarî bikin him jî axaftina li vê derê guhdarî bikin ji bo me gişa wê baş be. Niha jî em hevalo ji kerema xwe re ji kerema xwe re vê derê vala bikin û bêdeng bihêlin vira. Niha jî bi destûra we be em dixwazin Hevseroka Şaredariya Mêrdînê hevala Dewrîm Devrîm Demîr bînin ser dikê ji kerema xwe re hevala Dewrîm Demîr. Mêvanên hêja, dayikên ezîz û hemû gelê me yê vê derê, ez we hemûya bi rêzdarî silav dikim û cejna we Çarşema Sor di serî de li civaka me ya Êzîdî û li hemû mirovahiyê ji dil û can pîroz dikim. Bi rastî îro ez du hesta bi hev re dijîm li vê derê. Hem pir kelecanî û kêfxweşî me hem jî ji hêlekê ve şikestî me. Çima ji ber ku em civaka Êzîdî xwediyê vê xakê ne. Kokê me di kûrahiya vê axê de ye. Lê piştî demeke dirêj e ku li vê derê cara yekemîn cejna Çarşema Sor tê pîrozkirin. Demeke gelek dirêj e ku em wek civak derfet nabînin ku li ser axa xwe, li ser xaka xwe cejnê xwe û eydê xwe pîroz bikin. Ev yek mirov dêşênê helbet. Lê a ku mirov kêfxweş dike jî ew e ku li gel hemû tengasî, li gel hemû êrîş, li gel hemû polîtîkayên înkarker ku xwestin civaka êzîdî ji ser rûyê, ji ser dîrokê xelas bikin, dîsa jî civaka me, Wek ku çawa ku li gel 74 fermana li ser piya ma, li xwe, li hebûna xwe, li çanda xwe, li zimanê xwe û li baweriya xwe xwedî derket û heta îro hebûna xwe parast, vaye îro dîsa piştî demeke dirêj li vê derê li ser xaka xwe cejna xwe pîroz dike, ev yek jî aliyê ku mirov kêfxweş dike û şanaz dike ye. Ji ber wê jî careke dî yanî hem pir bi qîmet e ev bernameya îro. û me kêfxweş dike. Ez careke din naxwazim pir dirêj bikim ji ber ku gelek axaftvan hene. Helbet gelek tiştê ku mirov bibêje heye lê naxwazim pir dema we bigirim ji ber ku tav jî heye dayik li ber tavê rûniştine. Ez careke din ji dil û can cejna Çarşema Sor li we hemûyan pîroz dikim. Bi hêviya ku bi xwe re azadî, aramiyê bînê ji me re û ji xaka me re. Careke din we hemûyan silav dikim û cejna we pîroz dikim. Gelek spas ser çawa re. Gelek spas Şaredara Hevserokê Bajarê Mêrdînê Hevala Dewrîm Demîr. Belê niha jî bi çepikekî xurt em ban apê xwe Ahmet Turk Şaredarê Bajarê Mêrdînê dikin. Apo kerem kir derbas be. Gelê me hêja, gelê me bawermend, cejna we, cejna Çarşemba Sor em pîroz dikin. Cejna Çarşemba Sor cejna me hemû Kurdayî. Em îro zanin di demê derbasbûnin gelek astengî, gelek êrîşê mezin li ser gelê me yê birayê me yê Êzidî berdewam kirinin. Lê 73 fermanê Gelê Êzîdî zanin kî evana hîn jî di rojeva me de yê û hûn jî gelê me qala 73 fermanê Êzîdiya dikin. Lê dema dawiyê de êrîşê DAIŞ'ê kî li ser gelê Êzîdî rastî jî gelek bandora xirab meşandin. Em zanin gelê me yê Êzidî gelê qedîm in. Li baweriya xwe, li çanda xwe, li ola xwe herdem xwedî derketin in. Lê rastî em behsa fermanê gelê me yê Êzidî dikin, lê birayê me yê misliman, gelê misliman jî rastî jî destê wan ketî xwîna gelê Êzidî birayê me ketine destê wan. Lê em dixwazin gelê me ew kesê ji ber olî, ji ber cehaletê, ji ber nezaniyê ew destê wan ketin xwîna gelê Êzidî, em îro dibêjin, Em wan şermezar dikin û em dixwazin gelê me me hema bibaxşînin. Belê rastî jî çandek, baweriyek mezin, baweriya qedîm li ser vê axê derbas bûyî. Lê îro em dibînin gelê me yê Êzidî gelek koçber bûnin. Çûnin Ewropa, çûnin Almanya. Em ji vê derê bangwaziyê dikin, em dibêjin gelê me bira werin li axa qedîm, li axa pîroz xwedî derkevin, werin welatê xwe û jiyanek azad îro di ser axa xwe, li ser welatê xwe bimeşînin. Rastî jî em naxwazin em pir zêde bikin, carek din em dibêjin, Cejna Çarşemba Sor li gelê me yê Êzidî û li me hema gelê Kurd pîroz be, silav û rêz, silav û hurmet ji we re. Belê gelek sipas apê me birêz Ahmet Türk ji bona hatina te û te beşdarî me bû saeta te xweş. Hevalo em naxwazin tim dubare bikin bi rastî jî em dixwazin wada axaftinê de hûn di nava hev de axaftinê xwe rawestînin rica ji we dikin. Niha jî bi destûra we em dixwazin nûnerê bajarê Mêrdînê mîletwekîliya xwe birêz Salîha Aydenîz dawetî ser kursiyê bikin bi çepikê we. Dayikê hêja civaka Êzidî ez we tevahî bi rêzdarî silav dikim û ez jî dibêjim Çarşemba Sor cejna Çarşemba Sor cejna serê Nîsanê pîroz be. me tevahî Kurdistanê re pîroz be. Erê civaka Êzîdî 74 ferman derbas kirin, lê belê tu carî hemberê dagirkeran serî netewandin û vê jî ji me re mînakekî mîrasekî pir girîng e. Em ji bona vê mîrasê civaka Êzîdî re sipasiya xwe dibêjin. Çunkî em dizanin çîmentoya Kurdistanê ol û baweriya gelê civaka Êzîdî ye. Ji bona wê em dibêjin ew ê dixwazin ser Kurdistanê me bê ol, bê bawerî, bê gel bihêlin, lazim e kî îro darxistina vê bernamê bi vê jî bira mînak be û ji vê şûnda em xwediyê Kurdistanê hemû ol û bawerî, hemû gel em ê xwediyê Kurdistanê derbikevin û xwedî derkevtina Kurdistanê ew ê dewlemendiyekî herî mezin pêş bixîne, ji bona wê dewlemendî bibe mînak hemû Rojhilata Navîn re rol û mîsyon dikeve ser milê me tevahî, em jî dibêjin çi bikeve ser milê me em ê ji bona dewlemendiya Kurdistanê pêş bixînin, dewlemendiya Kurdistanê bi hev re jiyan jiyanekî hevpar, jiyanekî wekhev pêk bînin, em ê wê rol û mîsyona xwe bileyzin. Ez jî car dubare cejna serê Nîsanê, cejna Çarşamba Sor civaka Ezîdî û gelê Kurdistanê re pîroz dikim û ez dibêjim em ê her tim hinda hev, ba hev û hedu her û hev û du xwedî derbikevin û hev û du biparêzin. Ez silav dikim we tevahiya. Gelek spas ji bona birêz Salîha Aydenîz. Niha jî em bi destûra we dixwazin wek wek me anî ziman demekin de di hilbijartina de li herêma Wêranşarê dem Partî bû partiya yekemîn û ana jî hevserokên wê birêz Bedriye Yorgun û birêz Serhat Dîcle Înan li vê derê amade ne. Em dixwazin bi destûra we van hevala xwe ya şaredariyê Bedriye Yorgun bikin ji kerema xwe re. Mêvanên delal hûn hemû bi xêr hatin, ser seran ser çava hatin, ez we hemûya bi rêzdarî silav dikim. Dünyanın dört bir yanından buraya gelen bütün misafirlerimizi ev sahipliğinde selamlıyoruz. Hoş geldiniz, onur verdiniz. Ayrıca ilk defa Çarşema Sor Bayramı'nın kutlanmasına vesile olan bu programımızı hazırlayan halkımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Emeğimize, yüreğimize sağlık diyoruz. Çarşema Sor sadece bir yaratılış değildir, aynı zamanda yeni bir yaşam ve baharın müjdecisidir. Hepimiz biliyoruz ki Ezidi halkı kadim bir halktır ve viran şehrin inançlar, kültür, dil ve kimlik açısından kadim bir halkıdır. Viranşehir topraklarında Ezidi halkının büyük bir mirası, büyük bir kültürü ve inanç zenginliği mevcuttur. Ve yine hepimiz biliyoruz ki adı konmuş resmi fermanların yanı sıra adı konmamış fermanlarla, sürgünlerle, katliamlarla ve göçlerle yüz yüze bırakılmıştır. En son 74. fermanla katliama uğramış bu halkı, katliama uğratanları buradan bir kez daha kınamak istiyoruz. Ve diyoruz ki bunu gerçekleştirenleri unutmayacağız. ve unutturmayacağız. Bu katliamı gerçekleştirenlere karşı öfkemiz her zaman olacak ve büyüyecektir. Değerli Ezidi halkımız tarihsel değerleriyle bugün varlığını, inancını korumak adına, zenginliğini korumak adına büyük bir mücadele vermektedir. Biz onların bu mücadelesini saygıyla selamlıyoruz ve diyoruz ki mücadelemiz bizim mücadelemizdir. Mücadeleniz bizleri güçlendirmektedir ve bu mücadeleyi birlikte yürüteceğiz. Büyük bir inanç ve kararlılıkla birlikte kazanacağız. Buradan biliyoruz ki devlete, kamuoyuna ve bizlere büyük sorumluluklar düşmektedir. Diasporada yaşayan ve diasporada kalmak zorunda olan sürgün Ezidi halkımızın topraklarına geri dönüşü, kendi topraklarında kendi kimliği, kendi kültürü ve kendi diliyle yaşaması için bizlere düşen bütün sorumlulukları yerine getirmeye hazırız. Devletin, kamuoyunun ve bizlerin ve yine Ezidi halkımızla birlikte bu mücadeleyi hep birlikte yürüteceğiz. Bu vesileyle diyorum ki Çarşamba Sor hepimize kutlu olsun. Çarşamba Sor insanlığın değerleriyle bütünleşmiş insanların değerlerini taşıyan bir bayramdır. Çarşamba Sor barışa, Çarşamba Sor birlikteliğe ve Çarşamba Sor bütün halkların eşit, bütün inançların eşit, özgür ve birlikte yaşamına, barış içinde yaşamına vesile olsun. Hepiniz hoş geldiniz, hepiniz bizleri onurlandırdınız. Hun her hebin, hun her hebin. Çarşamba Sor piroz be. Belê gelek spas birêz Bedriye Yorgun şaredare bajarê Wêranşarê ji bo axaftina te. Belê li vê derê dîsa ereba K 01 A E U 765 ji kerema xwe re vala bikin wê derê 01 A E U 765. Niha jî niha jî bi destûra we em dixwazin hevserokê bajarê Wêranşarê birêz Serhat Dîcle Înan dawetî ser dikê bikin. Bi çepikên we yê xurt. Hevalên hêja, mîvanên delal, hûn giş bi xêr hatine, ser seran ser çavan re hatine. Değerli arkadaşlar, Viranşehir tüm renkleriyle kentine sahip çıkan bir şehirdir. Şehrimiz sürekli belirttiğimiz üzere Kürt, Arap, Türk, Çerkez, Ezdi ve Müslüman halklarından oluşan kozmopolit bir şehirdir. Ve bugün Ezdi halkımızın, arkadaşlarımızın bayramı için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Çok iyi biliyoruz ki Ezdi tarihi aslında Kürt tarihin biraz daha özel yansımasıdır. Tarihi katliamlarla, fermanlarla doludur. Ancak bir o kadar da direnişle doludur. Bu nedenle kültürüyle, yaşam biçimiyle bugüne kadar gelmiştir. Ve bugünden sonra da Ezidi kimliğini, Ezidi kimliği şahsında tüm kimlikleri sahiplenmek boynumuzun borcudur. Bu anlamda başta Ezidi halkımız olmak üzere tüm halkımızın bayramını kutluyorum, saygılarımı sunuyorum. Belê ji ber ku du axafmanên me ji ber bername hinekî li vê derê zêde bû gotin ku em mafê axaftinê em jê heqê xwe em naxevin û ji ber ku li vê derê civak to bûye û tav jî zêde heye em dîsa spasiya xwe dixwazin ji bona birêz Fatma Îzol ji herêma Hîlvanê ji Dem Partî û Serokê Komela Êziyan Wêranşarê Nûrî Benzer. Niha jî em di bernama xwe de guhertinekê çêdikin. Me got em ê tewaf û dûre xwarin ji ber ku xwarin amadeyî hazir ê em ê ana mîvanên xwe rakin ser xwarinê û piştî xwarin biqede şûnde em ê li vê derê bernama xwe dewam bikin bi tewafa xerqe û berat. Em niha bernama xwe dawî tînin û mîvanê xwe radikin ser xwarinê. Kerem kin. سيدي هول هولا. وان چهارشنبه یا سور خیر و خشیبه. هر بجی هر بجی. هول هولا سلطان زیده. گووندا خو وردا بینین گووندی وردا بینین. وای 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 خیر و خشیبه چهارشنبه سور. هر بشي ولد ولد ولد. سور پیروز به. وای و بخیراتی همو میوانه me. ای هی. بجی سبابه هايدي علي. هربشي. ها. ولد ولده يلا اسماعيل. بريا شور ظالم زلفانه هليا. ها! چهارشنبه سور پیروز به. هول هولا. ای! وای و بخیراتنه چهارشنبه سور پیروز به. هر بجی هر بجی. هول هولا ستان زیده. ای ای! لاye naye le naye rinde çıma tünaye Naye naye le naye keçap çıma tünaye Hol hola! Ey! Derde dilim girane le naye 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 Şu xas keryam dünyayı sebra dile minaye. Wer nayê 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 rindê canê lê nayê. Hewar hewar. Bijî. Her bijî Yusuf Zencî her bijî her bijî Yusuf abi. Weledi weledi. Hat kerwanê Dêrikê xortno de were de were. Hat kerwanê Musulê xortno de were bi zû were. Her bijî. Apê Eyo Keremê Dîlanê ki apê Eyo. Vay vay çarşembiya sor pîroz be. Hol hola sitanê zîde. Ey! Apê Eyo her serê Dîlanê. Vay maşallah. Bijî. Konê bavê mezin e, hemû mêrg û kanî ne, wezê ceylo birevînim, hemû der pişta min e. Bijîne ortê vala kin. Her bijî ya pê yo. Bê bikişe. Behiyê qîza xanî ketiye bê xezalî ketiye wê delalê milê xwe da bejn û balê. Herê! Ê ma gişê basinê ne. Qemera dişînî ya. Heyrana we malê qemera nakşîne. Ji nava dîlanê xwe bidin alî. Xencî xencî basinê. Heyrana we. Xencî basinê herçêkî waz nade. Bila nava dîlanê vala kin. Ê dina ê basinê zaten ê basinê. Malê dina vala kin. Heyrana we. Wela çiqa xweş û rind e keçikê lê lê merûf tê da ser bilind e û delalê lê lê. 01 A E U 765 xwediyê erebê ereba xwe ji rê derxin mîvan dike heyrana we. Wez nizanim welat xweş e laviko lolo bê wela jiyan nameşe hevalo lo lo Hol hola Vay vay û bi xêr hatine çarşemiya sor pîroz be Her bijî ya pê min eyo. Ew menerek û qefes e lawiko lolo Bûm şivanê kul û derda hevalo lolo Welid. Destê min ji bi nava wê da keçikê lêlê Bûm şivanê kul û derda Way bijî apê eyo her bijî. Hol hola.